tahaks tänada oma ema, oma isa, oma perekonda, kõik, kes on aidanud mind nii kaugele. Ma sain 4. Klassis minna Rocamare koolis õppima prantsuse keelt ja ma saan olla praegu siin sellise imelise seltskonnaga, sellises imelises paigas. Aitäh! Nii, me oleme kohale jõudnud, siin on meie voodid, siin on Merlin, siin on veel meie voodid, siin on väga palju ruumi, siin on väga mingi kunstiline kõik ja mingi ülikena, nagu... Vaadake, meil on üli armas kutju! Tere kallis Eesti rahvas! Me jõudsime läbi mingite imelike tänavate. Ui, näitas ta ümbruskonda, näitasin ette ka. Me nüüd rääkisime see naisega prantsuse keeles ja see on nagu üli lahe. See on üli lahe. Mulle väga meeldib see. Nagu kõik on üli, ma vaimustan see, kõik on üli nagu excite kõigest. Ja Liisa on eriti prof, räägib kõigiga siin professionaalselt C2 prantsuse keelt. Ja me jõudsime randa. Me kõndisime mingi... Hommikul oli see sööginavas ainult magusad sajad. Nutella, siis oli, aga see mingi... Kastanimoos! Kastanimoos! See oli mega hea! See oli magus, jah? Siis oli lihtsalt mingi moos, see oli mingi magusad krõbinad, ütleme, oligi ainult magus! Helen, kuidas sulle meeldib Prantsusmaal? Kas ma tegema pean samal ajal, kui Helen vastab mingi? Ilm võiks olla päikeselisem. Muidu on kõik hästi olnud. Õhk on soe ja õhk on väga hea. Me toome õhku kaasa Eestisse. Kudelid paneme täis. Ma olen pettunud elus praegu. Mis juhtus on, jah? Sõidame taburbina. Tegemist on Nizza kuulsa ooperimajaga, väga vana, väga kuulus. Ei!
Mis sa shoppasid just? Ma ostsin endale 40 euro eest interneti. Prantsusmaal olime piisavalt kaua. Aga nüüd? Tulnukad on tegelikult. Tegelikult on tulnukad. Jälle tulnukad. Ma ei tea, mis Riisa räägib, aga nüüd on tulnukad. Testi tegema, aga siis testi oli niimoodi, et meil oli kirjalik osa ja suuline osa ja nagu see oli nagu päris mingi eksam, mingi B2. Delf, aga vähe hullem. Ja vähe järsem Delf oli see. Ja siis ei saanud hakkama, ma saan A0. Prantsusma daamid ja härrad. Meil on siin hetkel paduvihm ja tuul. Kas mu õige maitsa? Kas ta tahab seda? Või teil on... Sul oli hea! Ja nagu umbes samasugused, mingid nii paksud ja iga üks on nagu veits erineva pikkus. Te hoote neid? Jaa. Sulofon või? Ma nii väga tahaks te teaks teda ammut. Helitorud! Tere hommikust, me siis ärkasin üles ja oi, mis juhtus, pilt on alla kukkunud. Kuhu me oleme jõudnud? Ma näakas see... No oma ei sobinud, sest ma ütlesin Shanghai. Ma ei tea, Merlin jõud Shanghai samalline. Oh, Queen is bad! Tänga vlogis olla. Oh, palun, ära saad rääkima ka midagi. Küsi midagi. Kuidas sulle mu naako meeldib? No siia ma olin meeldib teiega. On ju. Ma olen super! Thank you.
on kolmas kord siin imelises vabusis. Soovitsin oma maitse. Ja see on mega hea. Kes see on? Donald. Joseph Miro. Super, lahe. Ta oli mega õnnelik, et mingi ilu silm päike paistab ja siis pööran ümber vaatan ja hopsti. Hopsti. Jäin jälle maha. Ma jäin jälle maha. Kuulge, kallis on minu nimeline pood. Ja nii, nüüd me oleme omadega jõudnud siia kanniranda. Väike photoshoot. Meie maam pani meile süüa õue, meil on mingi piknik, meil jälle bagetti muidugi kohustuslikult ja Merlin saab endale mingi eraldi toidukese. Me oleme meie kallile emakese ainult tänulikud, võtsime talle roose. See on nädalane saia dieet on kõik pekki keeranud.